alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulih mustafa wa khalilihi mustafa sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sawa'ati waqa laisa liwaqata wasbatun hafidatu isarati adarajah wa kusati jibal basar wa kana ba'a ma basar wa kuntum aswa'an salasatan wa ashab yamin ma ashab yamin wa ashab maskamati ma ashab maskamati wa ashab ulaika muqarrabu fi jannatin na'im al-awwalin ala sururin mawdu'atin mutaqqin ala mutaqabilin yatufu alayhim indal muqalladun biqwabin wa abatin wa kasin min al-ma'in la yasadun anha wa la yunifun wa faqatin mimma yatakayyarun wa lahmin tayyirin mimma yashurun wa qulun in kam tayyirun mamnun kasa'id kulkan wa la yashurun biha lahwa wa la tasima ila ilam salam salam wa ashab yamin ma ashab yamin fi sidrin mamduri wa tarjil mamdur wa jilin mamdurin wa ma'in masdubin wa faqatin kasiratin la matu'atin wa la mamnu'atin wa furatin matu'atin inan sanawna insa fajalnahu abukar amrahun wa salam salam alaihi Arabillahi inna warjinan sa'atullahi inna umar ayyallahu anhu yalga garu ala wa rasulullah yanti bi'ala salam alaihi wasallam yanu yalga tamusalku khairu ashabikum subhanallahi inna la sayal ta'ala anqab khairuhum man jansiyat ijari sidqulu wa khairuhum man jansiyatulu inna la sayal ta'ala anqab khairuhum man jansiyat ijari sidqulu rawa sallallahu muslim wa muslim wa sallallahu Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Fataqabbalu ya ya kitabal karim anta habibi wa alihi wa kuntu qabla tabibi ya kitabal karim anta habibi wa alihi wa kuntu qabla tabibi anta izzi wa mafkari anta jahi anta kanti ya fakra kulla tabibi ya rasulal karim anta imani sinta fawqi taqil wara imani sara rabbi bikalla yu'minin anjana bi zakani ya imani sara rabbi laina an kull shay'in arawu mustafa wa umani wajahullah samadul muqafa min khairu salamin ya imami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar ya Allah lola kamu takabur temo jaradam bagai monarau luai malem mon tamerau amdot mabolo rong samaima dereng maman bidasa senggol ke ajam jaman to kun ala lahi kenjenna jom sayman tok sendiri nada kada mami bapu am tok sedimade pilih pilih ngau loide nek pen jom tebo gede gede reken jaja bangai sima wana syukran lakum gereng jom sini wajib jarang sini usah jazakallahu khair asmin waku jom tu besar ila lekat atau itu ya ikhwan kebenaran